kita baru saja mendarat di Bandara Udara Internasional Sultan Sulaiman di Balikpapan. Kami mohon Anda untuk tetap duduk sampai tanda kenakan sabuk pengaman dipadamkan dan pesawat berhenti dengan sempurna pada tempatnya. Kami ingatkan agar berhati-hati pada saat membuka bagasi di atas. Sebelum meninggalkan pesawat, mohon perhatian Anda untuk membawa semua barang bawaan di kursi dan di kantong kursi Anda agar tidak ada yang tertinggal. Atas nama Wing Air Kapten Rangga Putra Pratama dan seluruh awak yang bertugas mengucapkan selamat berpisah, dan kami harap dapat bertemu kembali dalam penerbangan Wing Air yang akan datang. Mohon perhatian bagi tamu transit. Anda kami persilahkan untuk turun ke ruang tunggu dengan membawa serta seluruh barang-barang kabin Anda dan melapor ke personel Wing Air bagian pasasi untuk proses penerbangan selanjutnya dengan pesawat Wing Air lainnya. Terima kasih. The International Airport in Balikpapan. Please remain seated until the seatbelt of your next flight with another Wing Air flight. Thank you. Flight attendant doors review and welcome to Balikpapan. Thank you.